Alap kan pinagsarong puwersa kan News Center asin Megaforce Patrol. DCGB Bareta alas 12. DCGB Bareta alas 12. Mga pinakahuling pangyayari sa Kabikolan, sa nasyon asin ibang parte kan kinaban. Ibabareta na ngunyan. DCGB Bareta alas 12. Ngunyan ang sa inyong tagapagbareta. Marahay na ito mga tugang. Huwebes po ngunyan, petsa 1 sa bulan kan Agosto 2024. Ini ang bareta alas 12. Asin ako ang sendong magiging tagapagbareta. Mardila, daing iba. And outside lang, so sa ito yung darakulang mga bareta ngunyan. Mga insidente na imbelto ang tren, motorista asin publiko sa Albay, nagkakaalarma na sigon kay Albay Vice Governor Baby Glenda Bongao, Committee on Transportation, kansagunang panalawig ang Kalalbay, ipapapod ang PNR para magbilog ng solusyon para mapreventaran ini. Information dissemination manangod sa pagbabawal sa paggamit in vape asin e-cigarette sa Legazpi City, pinunanakan City Health Office. 300 na eskwelahan sa Bicol, benepisyaryo kan gulayan sa paaralan project kan Department of Agriculture Bicol. Sa lado nasyonal, quality time sa pamilya sin magamit ang expertise sa pribadong sektor ang rason kan pagdimitir sa pwesto ni DTI Secretary Pascual. Nagkapirang senador, piglinaw na bako sinda kontra sa POV modernization. Sa ibang nasyon, Russian President Vladimir Putin dinoble ang bayad sa mga gustong maging soldados para labanan ang Ukraine. Sa lado ng Karawate Sports, pang-12 na si Carlos Yulo sa Men's Artistic All-Around Finals kan Paris Olympics. Yan ang headline. Yan sa detalye sa mga bareta enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Aluminum hydroxide, magnesium hydroxide, Simeticon, Kreml S. Hyper Bilis. Bilis. Bilis sa hyperacidity in as fast as 5 minutes. Ipapapod ni Albay Vice Governor Baby Glenda Bongao ang Committee on Transportation kung saan ng palalawigan kan Albay para mapagrunan ang nakakaalarmang insidente sa kalibot imbalto ang mga tren asin nagkaper ang mga motorista asin residentes kan barangay. Sa pagipagurong kan DCGB News kay Bongao, inako kay ni na dai pa napapagrunan ang siring na sitwasyon sa unta probinsyal kung kaya agado niya kay Board Member Ray Bargais, pamayo ka nasabing komitiba na maggagawa ng committee meeting kay banan ang mga imbalto ng ahensya di gobyerno, mga barangay asin iba pa na makabilog ni solusyon tanganing mapreventaran nini. Sigong kay Bongao, kay banan sa mga pigiling niyang pwedeng gibuhon, iyo ang pagbugtak sa girari ng mga barriers, magagadin tabang sa mga barangay tanod para magbantay maging ang mga enforcers ka mga lokal na gobyerno. Magiramduman na kanakalis na aldaw kanairido ang 12 person ang pasayro kam van sa daraga matapos na mabangga kan tren na sinasarong 21 anyos man na lalaki ang naputulan ng biti sa barangay Bitano sa syudad kan Legazpi. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Liver Aid Silimarine Capsule. Liver Aid. It's liver or lover, boys. Pinunana kan lokal na gobyerno kan Legazpi, partikular na ang City Health Office. An information dissemination sa syudad banungod sa ordinansa na nagbabawal sa paggamit in vape asin e-cigarettes sa mga pampublikong lugar sa palibot. Sa mas pinaiwas na anti-smoking ordinance, dahil na pwedeng basta-basta nasa nang magyup-yup nin vape ang si isay man na persona kada bes na nasa pampublikong lugar dahil tamay masalangkaw ng penalidad na ipapataw digdi. Ang mga personang madadakop na nagigibok ang siring na bagay matatawanin na citation ticket asin dapat na magbayad nin 1,000 pesos para sa first offense asin 16 oras na community service. 1,500 pesos asin 24 oras na community service para sa second offense asin 2,000 pesos man asin 72 oras na community service para sa third offense. Ang nasabing penalties ang gaypuhan na mabayadan sa laog din tulong aldaw alaga ng mapalyar na magbayad kini posibleng masangatan ng kaso asin kung mapatunayan na guilty sinda gaypuhan na magbayad nin 5,000 pesos o mapreso din 10 aldaw. Sigong kay Committee on Health Chairman Councilor San
Estancia Imperial, Hulyo 26, 2024, kan maaprubaran ang Implementing Rules and Regulation o IRR, kan ordinansa kung sa tinawanin 6 na bulan na grace period para mas maipasabot sa mga opisina de gobyerno, establishmento, mga eskwelahan, asin iba pa ang manungod sa nasabing ordinansa. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Sa paulit-ulit na hilo, lata at putla, baka iron deficiency anemia na yan. Take Camerate FA, the blood vitamin. Sa iba pang baretang lokal, 300 na mga eskwelahan sa Bicol Region ang magiging benepisyaryo kan implementasyon ngunya na taon kan gulayan sa paaralan project kan Department of Agriculture Bicol. Sigon sa DA Bicol, 60 na mga eskwelahan ang hali sa probinsya kan Albay, 35 sa Camarines Norte, 12 sa Camarines Sur, 25 sa Catanduanes, 40 sa Masbate, asin 40 man sa Sorsogon. Kabilugan na 3.6 milyon pesos ang pigtagamang fondo para sa nasabing proyekto kung saan ang mga eskwelahan makakasabay digdi, makakaresibin ng plastic crates, soil conditioner, organic fertilizer, lowland vegetable seeds, asin plastic mulch na magagamit para sa pagpuon kan sa indang school gardening. Katuyuhan kang programa na maintrodusir sa mga estudyante at manungod sa agrikultura asin may pasabot sa inda ang importansya kani. Mientras tanto nakuha kan Daraga Municipal Police Station ang pagiging best police station sa katatapos pa sa ng search for best practices on community and service-oriented policing o CSOP system and other crime prevention initiatives. Hinan maugmang pinaganunsyo kan hipatura sa pangenot ni Chief of Police, Police Lieutenant Colonel Edmundo Cirillo Jr. kung saan dahilan inisa sa indang Project Knights of the Night. Sigong kay Cirillo, ang Daraga PNP Project Knights of the Night, pigigibo katuwang kan Daraga Public Safety Officers o PSO, mga miyembro kan Barangay Peacekeeping Action Teams o BPATs asin mga tanod kung saan nagkukondukta sinda nin pagkapatrolya sa pagkabanggi tanganing mapuhulan ang kriminalidad sa munisipyo. Ang pagtao kan nasabing rekognisyon ginibo sa culminating ceremony kan 29th Police Community Relations Month celebration sa Albay PPO Camp Captain Salvador Hausian del Rosario Sr. sa Santa Cruz, Ligao City. Bigimbitaran ni Alkalde Paul Chino Garcia kang ginubatan ng publiko na makiugma asin magpartisipar sa mga aktibidades na nakalinyada para sa Sendang Longganisa Festival 2024. Sigong kay Mayor Garcia, ang festival pinunan ngunya na aldaw Agosto 1 sa Cod 15, 2024 kung saan manalay na mga kompetisyon ang mangyayari kay bana na ang culinary competition, Zumba dance, job fair, boxing competition, drum and lyre, Miss Gay Inubatan 2024, street dance competition, mutya ng ginubatan, Serkong Pogi 2024, asin kadagol pang iba. Ngunyan aldaw ang pagbukas ng festival kung saan paramentas na isasarado ang nagkaperang porsyon kan tinampo sa sentro kang Banwaan alagad may mga alternatibong agihan na pwedeng agian ka mga biyahero na maghahali sa Legazpi pasirin sa 3rd Distrito Caralbay asin vice versa. Day pa naabot kang Bureau of Jail Management and Penology o BJMP Bicol ang ideal ratio ka mga personnel to person deprived of liberty sa riyon. Inaninako ni BJMP Bicol Regional Director, Jail Senior Superintendent Elena Rocamora kung sa insayang pinagpaliwanag na sa presente nasa 3,549 ang kabilugan na PDL na nasa 29 jail facilities asin bigobantayan kan nasa 1,295 personahe. Ipigtaong ehemplo ni Rocamora an ideal personnel to person deprived of liberty ratio sa indang custodial facility na dapat na 1:7 PDL. Sa ibong kan kakulangan ninda nin personahes, siniguro ni Rocamora na natatawanan seguridad ang mga PDL na nasa sa indang pasilidad, mantang padagos sa indang recruitment ni mga bagong personahes na makakatabang para madugangan man ang puwersa sa riyon. Tatawanin prioridad kang gobyerno probinsyal kan Albay ang mga indigenous people sa Tiwi Albay para matawan asin maidara ang mga medical health services kan probinsya.
Ang nasabing inisyatibo may katuyuhan na ma-improve ang care access asin darahon ang mga serbisyo pang salud sa mga marginalized sector sa Manila na parte Kanal Bay. Tinaman doon digdi ang importansya kang pagtaon in proper health care asin nutrition services sa mga IPs kung saan dapat na sa amay na edad maggaygo ang mga ininin marhay na salud asin may marhay na access sa edukasyon. Sa pang baretang lokal, 5 tonelada ng mga seaweeds propagules ang naitao asin naitanom ka mga parasira na membro kan Sibanban Denrica Seaweeds Farmers Association kan Lagunoy asin Garchitorena Camarines Sur bilang parte kan Enhanced Philippine Seaweeds Development Program kan Department of Agriculture, Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o DAB-FAR Bicol. Sigon sa DAB-FAR Bicol, parte ni kan sa indang mga ispersos na mapakusog ang produksyon ng seaweeds sa riyon. Pero sa mga pagtanom na seaweeds, pinairaroman ang sa training session manungod sa operation as in maintenance sa indang high-density polyethylene cages na katuyuhan kaining mapakusog ang kaaraman ka mga parasira para maging epektibo sa sendang pagsisira asin sa dugang na hanap buhay. Mga tugang primerong parte po yan sa tayong Bareta alas 12, Bareta sa lado lokal. Ang Bareta niya to sa lado nasyonal, ibang nasyon sports sa siniba pa, makalis lamang po kini. Kapag nagkakaedad na, mas importante ang proper lifestyle. Jogging tayo pa! Sige na! Maliwanag ang benepisyo ng tamang pagkain at ehersisyo. Kasama pa ang pag-inom ng Optin. May nutrients ng lutein, vitamin C, E at zinc. Parte na ng aking daily regimen. Ganda talaga ng view dito pa. Kitang-kita! Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Labanan ang maagang panlalabo ng paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Kaming magtutropa, laging ganado. Sa trabaho, Ganado! Sa pamilya, Ganado! At syempre, kapag good times, Ganado! Ang mga selebrasyon kasama ang tropa, walang katulad basta may moderation, healthy lifestyle at Liverade. Ang Liverade ay may silimarin na maaring makatulong sa kalusugan ng atay. Araw-araw kaming umiinom ng Liverade dahil kami ay Ganado sa kalusugan! Liverade, It's Liver Lover, boys! Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamiting paggamot sa anumang uri ng sakit. Tulong proteksyon at pampalakas sa kalusugan ng atay. Liverade Silimarin Capsule. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Camille Prats Yambao po. Yan sila Nala at Nolan. Nagkakatuwaan. Mami, wala na ko ubo. Good! And what did Mommy give you? Plemex for kids. Para sa ubo ng mga anak ko, Plemex for Kids. Gawa sa natural na halamang lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa sa aming pamilya. Plemex for Kids. Tambatang Lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang Lagundi, Plemex! Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major
Major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Sa detalles kang bareta sa Radyo Nasyonal, ang magkaigo ng quality time sa pamilya sin magamit ang expertise sa pribadong sektor ang mga dahilan kaya nagdimitir sa pwesto si Department of Trade and Industry o DTI Secretary Alfredo Pascual. Sa iyang ipinaluwas na pahayag sa media, sinabi kay na inako niya ang imbitasyon ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. para maging parte kan sa iyang administrasyon para makatabang sa pagpaparambong sa ekonomiya asin sa pag-uswag. Ang sa iyang papel bilang Secretary kan DTI, ang sarong pinakadakulang hagyat sa iyang karir alagad pinakamatayumpo na eksperyensya kan sa iyang buhay. Siring man matapos makapagurop-urop, sinabi ni Pascual na nagdesisyon siyang nagbalik na sa pribadong sektor para ipagpadagos na magamit ang sa iyang kaaraman as an eksperyensya as magkaigo ng sufisyenteng panahon sa iyang pamilya. Ipinag-orgulyo niya na nakapagserbi bilang miyembro kang gabinete ni Presidente Bongbong Marcos as pinagmalaki kay ni ang mga nag-iboninda sa DTI. Nagpasalamat si Pascual na sa oportunidad na makapagserbi sa nasyon siraram kan liderato kan presidente asin makapag-ambag sa pagbangon kan bagong Pilipinas. Kinawanin doon ka nagkapir ang mga senador na bako sinda kontra sa Public Transport Modernization Program o PTMP matapos na magpirma sa resolusyon na paramentas pasuspindir sa programa. Sa katunayan, nagtutubod si Senador Joel Villanueva na igwa na talagang pagangaipo para sa modernisasyon ka mga public utility vehicles o PUVs. Pero tinawanin doon ni Villanueva na maski may malinaw na pangangaipo para sa modernisasyon, problema pa manggiraray ang kawaranin klarong route rationalization asin mahaluon kaya mahalunon ang presyo kan units na kaipuhan na bakalon ka mga operators asin drivers para makasunod sa modernisasyon. Nagpaliwanag man si Senador Cynthia Villar na isinulong ninda ang resolusyon sa Senado para resolbiran ang problema ka nagkapirang jeepney drivers asin operators. Para sa mga senador, importanteng mapakarhaing na ang mga nasabing problema bago man ipotob ng padagos ang PUV modernization. Babantayan kang Kamara de Representantes ang pondong pigdagama sa Pantawid Pamilyang Pilipino program o 4Ps para masiguro na daini sa giraray mabawasan araw ka nangyari sa 2023 national budget. Sa press conference, tinawan ni na doon ni na House Deputy Speaker asin Quezon Representative David Suarez, Surigao del Norte Representative Robert H. Barbers asin Manila Congressman Ernesto Dionisio Jr. ang importansya kan 4Ps para matabangan ang mga milyon-milyon na nagdatios na pamilya. Ang pinagdambitan ni Suarez ay ang pagbawas ng 13 billion pesos na pondo para sa 4Ps ni Senador Jaime Marcos sa irarom kan 2023 national budget na ibinalyo sa ibang programa kanahensya. Dahilan digdi, dahil napunduhan ang benepisyo para sa 4.3 million na pamilyang Pilipino. Ipinunto ni Suarez na sa ultimong State of the Nation address ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. pigpresentar asin pigmidbid keni ang istorya kan duwang benepisyaryo kan 4Ps. Ang 4Ps bako sa naman sarong programa kan Department of Social Welfare and Development of the DSWD kundi igwaman in lay may kinaraman digdi. Sinabi pa ni Dionisio na ilalaban kay ni ang fondo kan 4Ps. Ang 4Ps may 114.2 billion pesos na fondo sa irarom kan 2025 National Expenditure Program. Nagpotob ni aumento sa presyo kan LPG ang nagkapirang kumpanya ng petrolyo ngunyan aldaw. Henot na ang nagpotob kasubanggi ang Petron indagdag na 30 centimos kada kilo. Kasubagong alas 6 nin aga, sinabatman ang mga konsumidores nin 27 centimos kada kilogram na aumento sa Sulane branded LPG. Katumbas ininin sobra 3 pesos nadagdag sa kada 11 kg na tangke kan LPG kan Petron mantang 2.97 pesos man sa Sulane. Magigirumduman ang Department of Energy o DOE nagpahayag na ang price freeze
sa LPG sa mga lugar na nasa ilalim kan state of calamity dapat nasunodon. Gustong sabihin, bawal magpataw ni aumento sa LPG sa laog nin 15 aldaw poon kan deklarar ang state of calamity sa sarong lugar. Nagtagamang gobyerno ng 12 bilyon pesos para sa pagirahay kan 13 eropuerto sa masunod na taon. Sigun kay House Committee on Appropriations Vice Chairperson asin Makati City Representative Luis Campos Jr. ang pagtagaman ng fondo mahiling sa 2025 National Expenditure Program na ipigsumitir kan Department of Budget and Management sa Kamara de Representantes kan Lunes. Base sa 2025 Aviation Infrastructure Program o AIP kan Department of Transportation o DOTR, nagtagaman ng pondo para sa pagpapagayon kan New Dumaguete Airport sa kantidad na 6.1 bilyon pesos, Tacloban Airport 2.3 bilyon pesos, Busuanga Airport 1 bilyon pesos, Lawag International Airport 750 milyon pesos, Iloilo International Airport 645 milyon, Virac Airport 280 milyon pesos, New Manila International Airport 200 milyon pesos, Siquijor Airport 200 milyon pesos, New Zamboanga International Airport 130 milyon pesos, Antique Airport 125 milyon pesos, Central Mindanao o MLang Airport 100 milyon pesos, New Bohol Airport 90 milyon pesos, asin Bukidnon Airport kantidad na 50 milyon pesos. Ngunya na taon, sinabi ni Campos na 7.5 bilyon pesos ang nakatagamang fondo para sa pagirahay kan 22 na aeropuerto sa nasyon. Kasarapang baretang nasyonal daing kakulangan alagad na bawasan ang supply nin manok dahil nagmahal ang siwo. Asin dako na nagpundo sa pagkataman kaya nagmahal man ang presyo. Ini ang pahayag ni United Broiler Raisers Association o UBRA leader Attorney Bong Insyong. Sigun kay Insyong, 51 pesos na ang dating 21 pesos sagod 23 pesos sa nang presyo kan siwo. Asin dakol na breeders ang ginadana ang mga ataman nindang gunakan asin sulog. Paliwanag niya na diit na ana ataman nagmahal ang siwo kaya nagmahalman ang manok pero pa sa kadakol ang nagpondo na magataman dahil sa 8 bulan na pagkalugi. Sa bareta niya to sa ibang nasyon, dinoble ni Russian President Vladimir Putin ang bayad sa mga gustong mag-volunteer para maglaban sa Ukraine. Gabos na mga Russian na nagpirmanin kontrata sa army, tulos na makakaresibinin $4,651 o katumbas nin sobra $255,800 pesos. Sa panibagong ley, makakaresibi ang mga bagong soldados ni NASA $37,791 o katumbas nin sobra 2 milyon pesos. Maging ang mga sweldo kan mga army officials sa indang ginugangan para lalo pang ganahan ang mga ini na makipaglaban. Magiramduman na padagos ang pag-inganyar kan Russian government sa indang namamanuaan para maglaog na soldados. Sa lado ni Karawati Sports, nagtapos sa pang-12 sana si Carlos Yulo sa Men's Artistics All-Around Finals kan Paris Olympics. Nagrehistro ninin kabilugan na 83.032 points kung saan nangenot digdi si Oka Shinasoke kan Japan, mantang ikaduang pwesto man si Zhang Boheng kan China at sa katulong pwesto si Xiao Routeng kan China. Nairehistro nin error si Yulo sa parallel bars pero initulos man na nakabawi. Nakatalaan nining sumabak sa floor exercise finals sa Agosto 3 asin vault finals sa Agosto 4. Breakthrough! Sa satuyang bareta sa siyensya asin teknolohiya, moves anapod sa sapatos sa Arizona na nakakapag-relax sa bitis kung si isay man na personang nagagamit kay ni. Sigun sa mga nakaimbento, oras na sulog mo ang moves, kaya kaining hiloton sa imong bitis dahil sa gibo ini sa durable, rubber-like, asin EVA material para kumbinyenteng marhay ang si isay man na magsulog kay ni. Nakakapagtaw ini ng proteksyon sa bitis, prebentar sa pagkadalinas o pagkahulog sa mga agihanan, asin iba pa. Igwamanin cooling technology na nakakapag-relax sa imong bitis, asin
makakahali ning parong. Ang movies pwedeng mabakal sa kantidad na $79. Istorya na iiba. Sa satuang espesyal na istorya, naisubasta na sa kantidad na $175,000 o 10.2 milyon pesos ang gold bikini ni Princess Leia kan Star Wars movie na Return of the Jedi kay banan pa ang ibang Star Wars movie props. Sigun sa Heritage Auctions, nagkondukta sindan in Hollywood Auction kan Hulyo 24 hasta 25 kung saan nagkaperang Star Wars artifacts ang sa indang pigsubasta asin saro digdi ang gold bikini na sulog kan karakter na si Princess Leia na ginampanan kan actress na si Carrie Fisher sa 1983 sequel kan Star Wars movie franchise. Ang gold bikini pigdisenyo ni Nilo Rudis Hamero, sarong Filipino-American Assistant Art Director of Visual Effects duman sa Hollywood. Flashback. Agosto 1 kan taon 2009 o 2009 kan magadan si Maria Corazon Sumulong Cuangco Aquino o mas midbid bilang Cory Aquino dahilan sa colon cancer sa edad na 76 anyos. Si Aquino ang primerong presidente ng Pilipinas na babae, asin pamusong maray, matapos panginutan ang 1986 EDSA People Power Revolution kontra sa Remeng Marcos. Siya ay napod bilang Lion of Democracy o Icon of Democracy, asin pigmidbid kan Time Magazine bilang Saint of Democracy. Si Aquino ang nakatapos kung sa iyang termino kanunyo 1992 asin nagbalik sa iyang pribadong buhay. Sa sitwasyon kang Bulkan Mayon sa ngunya nakapag-resto po nin sarong rockfall event ang Bulkan Mayon sa probinsya kan Albay sa sigon sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology o PHIVOLCS Bulletin. Sigun ini sa datos na pigpaluwas kanahen siya kasi bagong alas 8 ng aga kung saan may maluyang banaag o crater glow sa ngimot keni na nahiling sana sa pagikan teleskopyo. Uminabot man sa 367 tonelada kada aldaw ang pigbugang sulfur dioxide kasabay ang 200 metros na aso asin ang paramentas na paghubag kang bulkan o ground deformation. Sa ngunyang padagos po ang pagbantay kang PHIVOLCS sa mga aktibidades kay ni mantang pimaigpit na pigbabawal manggiraray ang paglaog sa lugar na sakop kan 6 km permanent danger zone kan Bulkan Mayon. Mga tugang ina po ang kabilugang sa tuyang alas 12 mga bereta tinipan na kinalap sa DCGB News Base sa nakalihis na 6 oras. Sa pangarang ka na kaibanan niya to sa pagsurat kan mga bereta Jenny Matthew Balyaran, Angel Mustaza asin Mary Joy Jaresco. Lado teknikal kasabay niya to si Kuya Nems Flora, DCGB Social Media Department, niya po dyan, si Jerome Nico Martinez. Sa pangarang po kang bilog na tropa kan Mega Force Patrol, kami po ang sino mga naging tagapagbereta. Ako po si Mardela dahil iba. Thank you for keeping us company. Hello kay Kuya King Rinaldo si Sagabos po nagantaway. Kay Sir Jeff Santos sa Australia. Asin Sagabos pong nakatune in sa 729 kHz sa pintahan kasi mga radyo sa inman kamo sa mundo. Thank you and God bless the Philippines. Sa indong nadangog ang mga darakulang bareta ngunyan aldaw. Ang tabayan ng giraray sa aga ang sarupang edisyon kan